take enjoy this period wey e be this Christmas season, wey e be say your husband go dey love you, your children go dey do wetin, dem go dey say yes, dem get one mama. Welcome to another beautiful video and welcome to today's video. Welcome to Vlogmas. Wow, today na pidgin I wan use take follow una talk wetin I wan come talk so. Abeg no vex if you dey here so you dey watch me, you no hear pidgin, no vex at all. You know wetin go happen be say I go dey teach una how una go take dey understand this pidgin, eh? Well, all the thing wey I just dey bring dey come una domot, I go dey tell una how una go take know or dey hear wetin I dey talk. But for my sister and my brother wey dey understand this pidgin, please make una help me do wetin, make una help me una explain wetin I dey talk to people wey dem no understand pidgin. And today wetin I wan come talk about be say we wan talk about this season food wey we dey chop. Ah, you go say, ah, ah, food wey we dey chop ke, we no dey cook before? Yes, we dey cook food before. Everybody dey eat from im house. Ah, ah, at least from January till this December, you dey chop now. Everybody dey chop. But one thing come be say, you know say when e come this kind December period now, the food wey you go chop, e go dey, the taste e go different from those wey you dey chop from January to December. Now, make we first start like this. You know say children now, dem don dey write exam finish. Some schools dey, well, for the state wey I dey now, dem dey write exam, children dey write exam. I know say other states wey dey for this country, dem go dey do wetin, dem don dey write exam or dem don finish. Now, when these children finish exam, you know say that time when dem dey go school, when children dey go school, dem dey do wetin? We go just wake for morning, we go just rush enter kitchen, we go cook for them fast, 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 we go do wetin? We go package am for them, make dem carry dey go school. But you know say this kind period when holiday dey, the way dem go take chop, e go do wetin? E go different from the way dem don dey chop when dem dey go school. And una come also remember say we get husband. And our husband, dem be like our baby. Dem be like our small pikin wey we dey do wetin, wey we dey use hand dey pet. Dem too, dem dey chop from January to December. But one thing be say, this kind period, you go make sure say wetin your husband chop, e go be that kind food wey you go prepare for am wey e be say, ah, ah, the love, you no go know wetin you do. You go think when your love dey do wetin, dey dance for inside im belle. So na make me come una domot say this kind period, wetin you go cook for your husband go different from wetin you don dey cook before. And how e go take be different? You know say no be say you wan change your hand. The food wey dey Nigeria na still dey Nigeria, no be say dem carry another type of food come. But no just do wetin, no stress yourself. Na make Ojuolape Space come your front this wonderful day, come talk about how we go take do wetin, how we go take plan wetin we go chop this season. Wey e be say our children, our husband, dem go dey see us, dey happy. Dem go dey hail us. Dem go dey happy. Dem go wan come house say, yes, I know say if I reach house, better dey inside soup for me. And no be say another thing dey wey you wan cook o. Na still the same thing wey you dey cook. But wetin I wan come talk about be say the way and the way wey you take dey cook am, na go do wetin? Na go make wetin you dey cook, na go make am different o. As you go look am so, you go say all men are men, yes. But some kind thing make man different from man. Wetin make your husband different from another person husband? E different. So if your oga come house, e get wetin your oga dey like to chop. Some, if na Yoruba land as you dey so, amala and gbegiri, na this Ibadan men dem dey like make dem dey chop. If na for Ekiti, dem dey chop pounded yam, yam wey dem don pound, and dem come like am with egusi soup. But now, if we wan talk about, okay, how dem wan come take enjoy this period wey e be this Christmas season, wey e be say your husband go dey love you, your children go dey do wetin, dem go dey say yes, dem get one mama wey dey kampe. Me, I just discover one secret. The secret wey I wan share be say I discover one secret. Na one person do this secret, and for this our, the person na content creator, and na for this our obodo oyibo wey dey for this we Nigeria, so na here for do am o. Im name na, make I tell you na, Sisi Yemmie. Yes, if you never hear before or you don dey hear, you just dey wonder say, wetin dem dey call a time to eat? Ah, a time to eat. Wetin dem dey call a time to eat? Look, na digital book. Digital book na book wey e dey on internet, wey e be say e no get same, e dey go buy the book for market, you dey go one place, dey find the book, dey carry transport fare, dey waka everywhere. No. For inside this your phone wey you get so, this your phone, for my description box, I go put wetin you go click, that number, the thing wey they put together. When you click am like this, kpekem, e go just carry you go where the food timetable dey. And if you check am, my sister, you go see say you don dey cook from January, true true. But by the time you come check out the food wey she put inside, the thing wey you get inside, when you dey cook, when your family dey say, "Oh, I love you," your husband dey kiss you, your children dey say, "Mommy, thank you." By the time you come see, come open this book, come check am, come see wetin dey inside. Wow! You go see say that love wey your husband get for you, e go double. E go double am for you, because the way wey you take dey cook, the way wey she take put am, how you take cook am, the two no be the same thing. The way she take put am, say they go cook, take chop. When I check am now, I say yes. I say, "Ah, I wan make this year Christmas. We don dey celebrate am for my house. I wan make this one, make my children say yes. This one na better Christmas for me." Na make me come bring to una. Say make e no be say na only Ojuolape Space go enjoy with him family with good better food for belle. I wan make una also do wetin, make una look this book. If you get am, na for yourself. No be say, and when you click am, when you touch that place wey e put in numbers and the thing carry am come for you, e go just dey inside your phone and nowhere wey you no fit no watch am. If you dey obodo oyinbo for America, you go watch am. If you dey London, you go watch am. If you dey Australia, if you dey Nigeria, no, even if you dey village, you go see am watch as long you don download am. And another thing I wan tell una be say na chinkele money. Una go just dey say, "Eh, shey na free?" I no go lie for una. Me, I dey like make I come una front, dey tell una as e dey go. So when I click am, when I see am, now I say, "Wow." And since I click am, now I say, "Yes, my children, I go surprise them." From on the 23rd, now go don dey start the food. When they be say they go dey say, "Ah, ah, this year e different." E good make person dey get family when e be say, una go dey remember say, "Ah, this year, see how we take do am, see how we take celebrate am, see how we," okay, make una look now. Everybody now don dey decorate their house, they decorate their domot, their backyard, inside parlor, their front of their house. So no be say the house no fine, no be say you no like your house, but you wan make people know say yes, this time na Christmas time now we dey so. So people go know say you yourself, you dey feel the joy, your belle dey sweet you, say you see December, and you come see the time when e be say the Lord Jesus Christ dem born am, and we dey always together, you and your family na dey celebrate am. So that make me come una domot say the same thing, make you eat wetin be say you yourself, you go dey happy say Jesus die for you. Your children sef go dey happy say Jesus die for them. Your husband sef go dey happy say dem die for am. And everybody for your family, they go do wetin, they go dey happy. So this book when I dey talk, ne be say na Sisi Yemi wey dey do video, wey dey do content on food wey they dey chop, how they take dey cook am, oyinbo food, our Nigerian food, any type of food wey you wan chop this time, you go learn am for there. And you go see say this one no be say all the thing wey you wan use take prepare am, you no go see am for this country. E dey. Na make the thing come dey interesting. Wherever you dey for all over the world, wetin you go use take cook wetin she dey talk, nothing wey you no go find for wherever you dey. Where you go, no be say all this kind name wey they go call when they be say, you go dey say wetin they dey call this one. No, na name of the things when e be say the ingredient wey you go take cook am, when e be say e plenty. Wherever you waka go, wherever you dey, you go find am, you go see am buy. Na make me bring this one come now. Now, see say I do well when I bring am come, because I no wan make e be say na only my family go dey enjoy wetin she put for this book, and I go dey cook a better, better, better food. When e be say by the time my children go resume for January for school, they go say, "Ah, ah, you comot for this country?" The children go say, "No, na my mama check, find one book now when e be say come make us chop wetin be say e dey sweet us for belle." And the thing na chinkele money. All the thing wey you go cook, dem dey market and na chinkele money. The money no dey high at all, at all. Abeg, make your family, if una wan go out, una go chop, enjoy una sef outside. E good o. Me sef, I dey like make I dey go out. But you know say some kind time dey when e be say wetin you do inside your house, the way you take do am, you go do am wey be say the thing na as you like am, as you take dey chop am, na you do am. And as you do am, as you take dey chop am, na e go make you even enjoy am, because the thing no be say you go buy am finish, you go come reach house, you go come carry nose up, dey vex say you waste money. But this time around, you know say this thing, oh, my husband like am. And I mean, na wetin dey make my husband dey go out, go sit down with him friend wey no dey quick dey come house be this. But if you sabi do am, you do am, you come give am. Ah, omo, hey. Your husband go dey find you everywhere. Na for night, una go know the secret of it. I dey tell una so. So if you never get this book, abeg go get the book. So una do well una watch me today. My name na Ojo Olape Space. If una watch me, una never subscribe for my channel, no forget to subscribe. Dem dey write that thing subscribe. Just click am. E no dey expensive. Dem no even dey collect money for now. You just subscribe. Come write for comment section say this type video, I like am. Dey always dey do am. Dey bring am come our domot. Abeg no vex for those of una wey una no understand pidgin English. Make una no worry. Na small small we go dey take dey push am dey come. When e be say I go dey teach una also how una go take hear pidgin, wetin I mean by wetin I dey talk. So go now. I go see una for my next video. Make una enjoy una sef today. Bye bye.